iha hela sede nasionál partidu CNRT, iha Bairro dos Grelhos. Atu informa ba ita-boot sira katak iha oras balu tan sei marka prezensa ne'e partidu prezidente CNRT nian. Atu hato'o hela liafuan ba públiku relasiona ho rezultadu eleisaun parlamentár 2023. I hanesan ita hatene katak rezultadu ne'ebé mak fó sai, partidu CNRT hanesan primeiru partidu vensedór, ho votu rihun atus rua walunulu resin, 88. Hetan persentu 41,62. Ne'ebé hetan provizoriamente, hetan kadeira 31. Enkuantu partidu vensedór daruak mak partidu Fretilin, ho votus persentajen 25,75, i hetan provizoriamente, hetan kadeira 19. Enkuantu tuir terseiru vensedór mak Partidu Demokrátiku, hetan porsentu 9,32, i provizoriamente hetan kadeira neen. Enkuantu kuartu vensedór maka Partidu KHUNTO, hetan persentajen 7,52, no provizoriamente hetan kadeira lima. I kinta vensedór maka Partidu PLP, hetan persentajen 5,88, i provizoriamente hetan kadeira haat. Ida-ne'e maka rezultadu provizóriu ne'ebé ita atualiza, hanesan dadus ne'ebé mak fó sai ona iha STAE Nasionál, no mós Ajénsia Lusa. I hanesan ohin ita hato'o tiha ona katak oras balu tan sei marka prezensa iha ne'e prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, sei hato'o deklarasaun ba públiku ho rezultadu eleisaun parlamentár 2023 nian. I hanesan ita haree katak oras ne'e iha sede, ema barak mak marka prezensa iha ne'e, liuliu estrutura partidu ninian, iha mós koordenadór sira, inklui mós militante, simpatizante balu, komesa hakbesik an Bairro dos Grelhos, sede partidu CNRT ninian, hodi entuziazmu hodi rona rezultadu ne'e, inklui hein hela prezidente partidu ninian atu mai, atu hato'o liafuan ruma ba públiku. I além de ida-ne'e, iha oras ne'e daudaun jornalista sira rai-laran no mós rai-liur hakbesik an mai iha Bairro dos Grelhos, hodi atu halo, partisipa iha konferénsia imprensa ne'ebé mak sei organiza husi partidu CNRT. I to'o ba ida-ne'e maka ita-nia informasaun, ida iha sede Bairro dos Grelhos, katak estrutura partidu nian, militante, simpatizante, koordenadór partidu nian, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha sede Bairro dos Grelhos, hodi sei hein prezidente partidu nian, no mós atu hein deklarasaun ruma husi Kay Rala Xanana Gusmão ba públiku. Ida-ne'e maka ita hakarak hato'o ba ita-boot sira hotu, tuirmai akompaña nafatin situasaun atuál husi Bairro dos Grelhos. Ne'e situasaun atuál iha Bairro dos Grelhos, ita haree katak ema barak iha ne'e ona. Balu kontinua hakbesik an nafatin mai, hanesan ita haree portaun, iha ema kontinua tama mai iha sede partidu CNRT iha Bairro dos Grelhos, hodi akompaña nafatin rezultadu eleisaun ninian. I kareta mai. I Atualidade iha sede ka hetan prezensa husi membru Parlamentu Nasionál, deputadu sira ne'ebé mai husi partidu CNRT ninian, iha sira-nia kareta balun komesa tama iha sede ninian, arredores sede partidu CNRT ninian. Telah selesai.